Ibu-ibu yang di belakang situ siapa sih tuh, Meng? Ibu-ibu. Berdua orangnya. Sendiri, pala gua mau dipotek sangke jamur. Gua bingung kadang-kadang. Bangku geser. Bangku geser gimana emang dari tadi di situ? Sini, nih. Nih. Nih, gua ketarain nih. Kagak. Tadi duduk sini, lu dateng. Geser ke sono. Lah, begitu gua dateng bangku lu emang udah di situ. Di situ dari mana lo? Lah, nyari masalah terus kalau ada lo nih. Bukan gue yang nyari masalah. Gue nih mau nganterin ini nih ke rumahnya Pak Naimin bin Ketimpring. Nih. Siapa Naimin? Naimin bin Ketimpring. Yang mana? Lah, nggak tahu. Yang bininya beranak ember.